MLA Singna Modigi lai Khurumnaringeida Manipurdi Loidoure Kamjong district ki Kultu village da attack Touduna Meeoi ani Hatkhre yum taraga manga mai Thakhre Narendra Modi na laibak asigi khwaidagi sangna Prime Minister oirakpagi BJP gi MLA kaya na harauba phongdokpa amasung laisang da fingang setuna lai Khurumnaringeida irang asum hengalakpadagi Manipurdi Loidoure Kuki terrorist na fakhiba naga taruki thawai yaudra haksang Jenims ki mok yaurakraba matung ngasi ayuk angan bagi pung 3:30 rom tarakpada Kamjong district ki Indo Myanmar border ga tainabada laiba Kultu village da sakhangdaba singni attack tawroktuna Meeoi ani Hatkhre aduga khulladugi yum taraga mangarom mai thadoklamle mafam aduda lairamba miyam lanjenakre laikhidraba Meeoi ani adudi letmelun haukip sahi kuntraga manga apokpa sonsai haukip amasung lunminthang haukip sahi kulumdoi apokpa laikhidraba thangkho haukip kawe makoi anima Kultu village dagi ngaktane Thawdok aduda topa khunja anisu asoka pannangkhi soklaba Meeoi ani adudi jangkhomang sahi kunipan apokpa yangkholun kamillal sahi kuntaret apokpa laikhidraba tinpaune asokpa ni adu manaknakpa hospital da pukhatuna laikanare Thawdok aduga mari lenana social media platform sing da thaganarakpa video footage sing da asiba haksang ani gi manungda amadi masa adu maina chakpagi saktam uba phangkhi aduga atopa asiba haksang amana manaknakpa mafam amada nongmaina palaba matungda upna taraga laiba ukhi nongmai kapsin duna khulladu da attack tawrakpa matam aduda nupi angang singde hanadagi hona attack tawrakpa yai haibagi chingnava laibana khulladu dagi thaidoklaga lainakre tangai fadana khulladu sangnana bagi damak makhoi khara khak lehobane tanja aduda masing yamlaba Meeoi kaya marum changsilaklaga khulladu da maikei kaya dagi nongmai kapsilakhi amasung yumsing adu mathang mai tharakhibani haire Police na phongdorokbagi matungin attack adu kanana satharakibano haiba haujik phawbagi oina sapsana khangba ngamdre thawdok asigi matangda security forces na investigation sathaba haukibaga loinana akoibada thiba humbagi thabak sathaba haure Bharatiya naya sanhita BNS 2023 gi tongan ba provision singi makhada su moto case ama register tawre haire authority singna chenariba Meeoi singi masak maming khanglaga fana ba thawrang lokhatle Makata na pamdaba thawdok sing thoroktanaba thawdok thokphamda henba security forces sing thajinkhrei tongan ba security agency singna ingtapa phibam hanjelhanaba thawrang kaya laukhatlabasu Manipur gi tongan ba mafam singda pamdaba thawdok sing leptana thorokle panba yabadi matam kharagi mamangda Myanmar romdagi naronda sangsilakpa Burmada base tawba KNAB gi kadar singna khullahumde attack tawrokhiba laikhravane hairiba khulsing adu jet choro namli amasung wangli village tane jet chorogi oinadi yumpum namak mai thadoklamkhe supnatagi khulladugi church ama khaktamak karimata tawdana thamlamba laikhravane military Juntana Landarakpadagi Myanmarese Kuki Lising kaya Manipur da Chensillakle Myanmar gi military Juntana sagaingi tamu amasung kale town galona ba maphamda akanbe attack satharakpadagi Myanmari Kuki Lising kaya marum Manipur rom da Chensillakle junta gi masing yamlaba lanmi singna nakal anidagi attack satharakhraba matungda Manipur gi Gamphazol ga thangnabada laiba PDF ki achoba kem ama mai Thakhre tamu town di kanan village amasung khampa town da leramba Meeoi lising kaya marum ngamkhai lanthokuna Manipur da Chensillakibani haire tek satharakhiba Juntana tamu gi nanmuntar village lausingkhre miyamna senapati da laiba NPF ki office thugaikhre pungkun mari gi total shutdown chathare National Democratic Alliance NDA gi mapang oina Manipur laingak paiminariba Naga People's Front NPF ki Liang Mai Tafau senapati da laiba Manipur unit ki head office ngarang numidang khoisaunarba miyamna thugaiduna amang ata thonkre United Naga Council National People's Organization amasung NPF na Kuki gi Meeoi taraga mari namduna thadokhiba aduga Naga gi fajankhiba Meeoi tarugadu asiba haksang oina sinarakpagi pau tabada senapati maikeida laiba miyamna saunarakhe numidang athengbada masing yamlaba miyam thoroktuna NPF ki office aduda nungna thajenduna amasung office adugi manungda thamlamba pochai puthoktuna mai thabana chingba thabak sing chatharakhe khoisaunarba miyam adugi khongjang adu police na karisu tawba ngamkhide maduda sunatana United Naga Council ki office tasu Meeoi kharana attack tawrokre haire maragasida Tamenglong district headquarters ta laiba UNC gi Vice President gi mayumda su masing yamlaba miyamna nung thajenduna attack tawrokre yum adugi geta uwa paisanduna mai thaba geta chaina kanba amasung manang nakpada leramba pochai sing thugaibana chingbagi thabak sathakhe Senapati district ki Karong dasu pochai puba truck ani masak khangdaba singna mai Thakhre ngarang nungthil pung 5 rom tarakpada National Highway 2 gi Kathikhong Karong gi dampi site manakta truck ani adu miyam horoktuna mai thakhibane
Mai chakraba truck ani adugi registration number MN01AA 3980 amasung ASO 1 LC 4443 ni haire. Amaromda Nagagi Meeoi taruk adu Hatkhre thokdok adubu yaningdaba phongdokladuna United Naga Council na pungkun marigi oina Naga singna namna taba mafamsingda kaukhiba total shutdown chathare. Hayeng ayuk pung taruk fauba total shutdown na sina laigane. Masigisu mathakta hauji UNC na Naga taba lamkhai manungda economic blockade chathariba UNC na kauriba pungkun marigi total shutdown na si mapung phana saugatkani haina Working Committee JTC amasung Liangmai Naga Katimai Ruwangti Manipur na phongdorokle. Manipurgi Rajya Sabagi Mikhalda Sarda Mai Pakre Juntana Landarakpadagi pangthokadaba Manipurgi Rajya Sabagi Mikhalda mirep oinanaba atopa lamba amata thoroktavana ngasi mirep se lokthokpagi aroiba numit oikhibaga loinana Mikhal asida NDA gi mirep oina puthorokhiba adhikari mayum sarda mai pakle haina laukthokre. Masiga loinana mai pakpagi certificate su Mikhal asigi returning officer oikhiba Manipur Legislative Assembly gi secretary Sapam Rohit na khusinakre. Masagi chahi yangkai mapan surabi sarda BJP Manipur State Unit ki khwaidagi senior oiraba nupi politician oibada natana hauji objek BJP Manipur Pradesh ki president su oiribane. Mahak oza oina haurakhi. Aduga politics ta khongda rakhibane kumjali singamaga chamapan marfudraga mangada mahak BJP da yaurakhi amasung active member oirakhi. Imphal Municipal Council gi ward number 7 dagi mahak councilor oina mai paktuna miyam gi thabak tawramme. Madugi tungda mahak state amasung national level gi thakta party gi oiba thabak thauram kaya marumdasu saruk yarakhe. Kumja 2013 dagi na 2013 phauba BJP National Organization gi thaudang laubaga loinana National Vice President su oiramme. Maharashtra Laisemba sana jauba thaupugadaba Rajya Sabha gi MP gi matam tha asigi kunmathoida loiragadaba maramna anauba ama khananabagi tanfam lakpada mahakpu BJP gi high command na party asigi mirep oinana bakhalakibane. Masiga loinana mahakpu NDA gi mapangsingna saugalakibane. US ki attack ta Indian seller ahum sire. State of Hormuz ta United States na commercial oil tanker amada satharakiba attack ta India gi crew member ahum sire haina Reuters ki report amana phongdokle. Crew member kunipan tongba oil tanker aduna Oman manak yoksilakpada US ne attack satharakibane. Oil tanker da tongba Meeoi kunganipan gi manungda mari di India masa ne. Forward Mission Union of India ki General Secretary Manoj Yadav na phongdokibada laikhidraba crew members adu Himachal Pradesh, Uttar Pradesh, Andhra Pradesh tagi nihaire. US Central Command phongdorokpagi matunginadi oil tanker adu athingba thugairaga changsilakpadagi US military ne attack sathakibane. Iran dagi puthorokpa thau international market ta leheunaba honarakpagi damak US military na oil tanker adu de attack sathakibani haina official sing na phongdokhe.